Tua ban la, nungah Chichin, Pathen vahchoi la sa ding kou kit u hite. Aban le, chuban a sa ding chu, amaho jih dan a hin jih nge, Labung aum talou, Langching Khangbong ho, anti uvin. Langching chu aum talou hi phot in. Amaho Khangbong, Langching ho jong Pathen vahchoi la sa nom uvin. Aban a sa ding amaho kigong kit in kipa um inte. Pame, nabonchauvin jan pha. Pathen min loupina dingin tahsan chate dila chun sam. Pathen loupina chang ten kakipah e. Golhang Joseph, Pathen vahchoi la sa ding kou tin, aman asah chai chai le, nungah Tracy, aman isahpeh kit diu ahin, aban le Golhang Gigin jong nalai in, DMFTI, amaho chang ban ban a kila dingin kan hetsah in, ajou phat le, Pathen vahchoi la in isah khom diu. Taona in man khom diu ahi, mipi ho. Golhang Joseph, Pathen vahchoi la sa ding kou ve. Nungah Tracy jong ikou ngal uvin. Gollhang Joseph, Pathen vahchoi la, eiho Kuki sunga artist a inei u ahin, ama kipapi vetsahna in, pan ha beng beng ute. Suna mipi taokhomna ahin. Chule Pathen Lhagao thuphon houpina nikho le Pathen vahchoi la sa hung jiji dingin jong thepna inei uvin. Nungah te Tracy, aman Pathen vahchoi la in sahpeh kit diu ahin. Aman nungah kit diu ahin, phat le Pathen henga taokhomna inei khom diu ahi. GMFDI tuchung Pathen Lhagao in ivil nau toh kitoh Pathen vahchoi la Pu Peter in isipeh uvin, iche jou phat le cheng hin asah khom diu ahi. Hello, hello. Amasapen in, tuna hung hoi hung pha, eihousettu, i Lalpa Jesu Christa min chu pachat in um hen lang. Tuna hung a hi, kei le ka khum hi na sa sa hung kei a mo. Taka hi ka hung a, ka hung lah lou, ka hung ngal ngal le. Pathen pak talou a, kile, kiti ka nom pua. Ijeh a hi, hung kisa jo ka hi a. Kipa um kasa mama jing a, ani hi mipi le tam cheh cheh, i pung cheh cheh uva mo, Pathen loupina chang hen la. Tua la kang sak ding hi, gam lungset um, gam hi asunga ka leng a, tina hi, Pathen pachat in um sa kati, akhut beng thei thei beng i ti un mo, ahe he ngai sak pi a hin pha le. Ajo le, mipi te ka bang nge tak chu, ka khum nat hi, adamna ding le na pao cham piu no. Nate Tracy, kipahpeh masang a khut ha ben ben ti kit ute. Chang la sahna tua hi chaina tan got lang gigin. GMFDI man sah ding. Khut ha ben ben kit ute. Lamkai ho tunin, Pathen vahchoi la, chang la sah hi, sah sah ben lai ute ti aum jeh in, jua kasei chu in khel leu ahitan. Tuin Evangelist Mamboi le aloinun jong Pathen vahchoi la kasa nom e ti lhonin, amani Pathen vahchoi la sa dingin, phat kahin pe. Pu Mamboi le aloinu, kipahpeh masang a khut ha ben ben kit ute. Pathen vahchoi la khat ngai jong kit ute, chin jem hoi. Pathen vahchoi la kasa nom e tin ma phat kahin pe. Pathen vahchoina khat, mipin ol loupi pen, jingin asa khom u tin, ayo khat taona man khom diu hi. Bonchan ding thei chan ding u tin. Ading thei lou ho vang kho poi. Ading thei chan ding u te. Ol loupi pen, hallelujah. Bonchan tou te. Bonchan tou te. Hello, hello. Hello. Thuphon khat in nei kate. I mobile phone u, ajo phal thuphon phat le, abangin, mi call bol uvin. Sound box chu la dunga, i ga koi phat le, abang le, masa chun, i call te ho chun hold an bol jiuvin, ahung ging jin na. Ahithei le, mi ngaisah, khohsah tah a i ngaisah got u le, eiho volume pen hi, down pen koi thei dan phan tin. Ahithei chana vang chu, ngaisah lou na phai. Ajeh chu YouTube a live a kipe in, chule YouTube a kilha thotho ding ahi jeh chun, masa chun i suboi uvin, hijeh a chu kan sei hin tin. Chukit le, tuni lha hi projector Pu PS, achapa in an pu a, Pa Lulun GMFDI, ama toh. Polanga hi projector a jong kilha ding ahin, mipi ahung thei jousen vet thei dinga, tun lha a projector in podoh piu. Pau Jalin jong kipa thu seiyuvin, ama kipapi nau kasatna khat ga beng ute. Nungah Tracy le Golhang Joseph a Pathen vahchoi la sa ding kigong jing lhon in tin. Tuni lha in kei o ngailou ham, sang ham. Sound hoitah in adjust utin. Chulanga imu le, operator pa hin sound hoitah a ja jing lou jeh ahi, hethem utin. YouTube langa kona complain chu ahile. Ahithei le cameraman ho hi sound box toh kinei thim um le, o chang kija ding ti hi adei uve. Hia chu sound ho chu camera live a pe ho hin aja tei dinga in heitoh diuvin jong hetsahna kanei. Tuni lhan Pathen thangvahna napeu tin, Pathen koma kipa thu asei utin. Ajeh chu tuni chan gei in koima nampi Pathen in hitin akamchang a-o in avil aumpoi, ahoupi aumpoi. Tuni Pathen in gal ihon gal itiu jong hi kangailut kou nahi bouve tin. Angailut kou nahi jal in tuni in Pathen in inam sung, tuni chan gei in i boundary ho eivenpi uvin, lungmong sel in chulai muna nisih in taona imang thei uvin. Pathen thangvah u tuni lha a. Pathen lhagao, amatah Pathen, amatah tuni lha a. Avel a thuphon, eiho a dinga, Kuki nam mite a dinga, eiseipeh ding jeh uvin, Pathen thangvahna, Pathen koma kipa thu asei utin, Taochaina upa Mangneo in an nei ding tun, ithei dan chen taona, Pathen thangvahna nei u te. Kakipah lom lom uve Pakai, nangin naphatna nachate chunga nasuhlang jinga Pathen, nangin vannoi chitin namtin nasemdoh a, nasemsa chitin namtin lah a Pakai, alungchang khoh pen le seingailou pen hijongle, nangin Kuki chate nanam khat a neisemdoh uva Pakai, keimaho lungkhoh le lungtah khel a nangailutna a nangin neitom jing jeh uvin kakipah uvin, namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Tuni phat na jong in lum a Pakai, touna nom nom a tou a, lupna nom nom a lum a Pakai, hinkho nomtah a mang thei ding kahiuve. Hijongle Pakai, nangma o ja nom a chulai mun a hi tahsa kisugim tah hung kahiuve. Katounau le kadinnau, kaumnau hi nomlou maithei ahi. Hijongle Pakai, katahsa gimna ho hi nangma o kajah theina diuvin nangin neisuhal uva neisudam diuvin nakhut khat kahung kilhandoh uvin ahi. Kaphat ho hin keimaho jouse nakhut a kahung kilhandoh soh kei uva, hichan a nangin neimapui ho kipa thu in seiya, mabana nangin na o neijahsah ho hi lungna chingtah a ngaiya, in lama kile kit thei, lolhing tah a kile kit thei din kabonchauvin neiumpi tauvin tia Pakai Jesu mina nakoma kataokhom u ahi. Amen. Kipa umin, bonchauvin Pathen koma kipa thu isei thei tauvin. Hatchungnung Pathen thangvahna man lang, nungah Tracy Pathen vahchoina sa dingin hung le kipa uminte, Pathen vahchoina sa dingin nungah Tracy. Ama phat nan piu tin, aman asah chai chai le Golhang Joseph. Pathen vahchoi la sa dinga kigong pai ding tua hetsah uvin. Akah lai gap ahung sao jeh a le, i kiman ji pouvin hichun aban a sa ding pa jong kigon sa le um dingin kahin hetsah kit in. Kati mo. Ajeh chu, i din na thugen na kathem poi le. Hung gen thotho ding kei poimo kasah beh jeh a. Hung kikal mai thei mai le, ala tu na them them. Tuta hun a ita, program hi imat le, amasapen a hi sound system hi kitup le, hoitah le nom ahi mo. Lasa te dinga le nom, angai te dinga le nom ahi. Ati tuta hun a hi, jilama adang chu ka he poi le ma, i monitor hi, themkhat hi anu avat jeh in mo. Hijeh a chun, nidang in le chu, thil dang dang in le, sum le pai 10, 20 le, ana sem da mai thei hiu. Ahile, kachim hin kakhop hi ti poi dingun. Tuta hun a hin, 10, 20 chai le le. Jeh hi i monitor hi, ama ding mama ahi mo. I kigop khomna imat jing ding un ti jeh in. Jeh hi tuta hun a hin. Lama hung koi thei lou ten le, dan le, nungah ta vang le, hung dol thei, collection te hung dol thei ten. Tuta hun a, amasapen dingin, jeh hi, kei toh, kei le, artist Joseph, ma, ama, kei kigel in, 200 nung pang kave. Ni mo ni chal man ni mo. Adang ho le, nu le pa te ho le, na kiphal dan dan u, ha. Jeh i monitor uva dinga hi nan tok ding uva kan nget hi le pha le. Tua la kon sak ding hi, tong su. Thisan, thisan ti la khai. 10, 20 chai le piu hen la. Uti le a heng sa pana chu nom taka kikou kou kou nga lai sa pe ta. Abula. Kipa me, kipa me, hai tu te. Gollhang Joseph, hung pai pai lang. Ngai Tracy kipapi nau kan san u khut ha beng beng ni te. Hello, hello. Ading thei thei jong ding utin, khut beng thei thei na beng kit un te o. Houbung la, akhut phang tom tom sunga ti lai sa loi nge. Hello, hello. Gamsung uva Pathen vahchoi la ngai tah in isapeh u. Golhang Joseph ahin, nungah Tracy ahin, nungah Chacha nungah. Oh, henge. Aphai lama chu laiya, mu jing ahi jeh a chu kahin hol ahin, ama le Pathen vahchoi la sa dinga kahol ahin, kipa uve. Aman Pathen thu a tun e ti jauvin, Pathen thangvah in man lang. Golhang Joseph kipapi u vetsah le, khat ha beng beng, okay. Pathen vahchoi dingin Pathen mangcha jing hen lang. Tuin golhang Gigin, Jen le Kiai, ama Pathen vahchoi la sa ding tou kit uve. Pastor pan ito khom, Pastor Paonem in ito khom u hin lha toh pe, amen te. Pauchapna um ke. O loupi pen, hallelujah, amen, Lalpa, le hepina le, le lungsetna te ho jouse jal ahi. Tuni nitah lam hun a Lalpa, nangma kamcheng ngaitha dinga nacha mi jal le puikhom te hi. Takmun a dinga, thil githei te ho chopna dinga Lalpa nei kham kham le kiphal le kham kham a kitongdoh te ho hi. Thil githei te hi Lalpa chopdoh ahi thei ngei ngei na ding nangin. Ahung tongdoh sum le pai te ho jouse la maicham a tongdoh ahi na hin. Gimtui eina sanpeh a, Jesu sum le pai hin. Achop te ho nangma phatna le nangma choihoina mang thei ngei ngei ding nangin. Hung umpi ama eipui dingin Nazareth Jesu minin la khut in kahung lan ahi. Thimpen Pathen henga lungthim a tao puma, pan ala dingin ikihetsah uvin, chomcha ina nga diu ahin. Chutahsa hi khohelou athi tabanga uma, chutahsa mangcha hi Pathen in ahetsah nom ho in phonpeh jiu ahin, Pathen thangvahna peute. Lunggil tah in, lunggil a taona mang pumin, Pathen in eihetsah nom ho ngai dingin ana kisa cheh ute. Tuni, atahsan a hung khom ho, nakipana diu nikho, hiche nikho chu del jinga lhei nahiuve. Nangho nakipah uva, na Pathen navahchoi teng uleh, nangho keu kipah nahipouvin, kavantilte jong kipah ahi. Kangailut kachate dingin keiman tuni chanin thilpha ima ka-it ngaipoi. Veuvin, tuni chana nathum u, ipi kapeh lou, nachan lou u um kha am, gelpha temu le. Ajeh chu athum chan chu kipe ding ahi. Tuni kakouna o ja a, kathupeh ngen a, kakouna banga chon ho anunnom nahiuve. Ajeh chu vana um napau lungdei lam bol chate nahitauve. Tunia nathum u ipi kapeh lou um kha am, hichan gei nahin puihoi jou jong, nathal u le nahatnau ahipoi, nataonau mit hijal ahibouve. Tun khat le khat, nangho chihna jal a nakikalto uva, hethei lou a, tahsan thei lou um ho hi ahamse nahiuve. Ka o jalou ho mi vangse nahiuve. Nachihna uva nakison jeh uva, tunia ipi dinmun a ding kahim ti chang jong kihet thei lou a. Nachihna nakison jeh uva, um nalai nahi bouve. Tunia keiman kakou hi, ka o a, kangailutna o a, kakou nahi bouve. Kangailut kouna hi najah u angai e. atahsan ho avangpha nahiuve. Van mun keu hilouvin lei mun jong alo tei viu hi. Ajeh chu kaphatthei changte chu achi anama kakhantousah a, paotin paotang, chitin namtin hetna katun ding ahi. Tunin atahsan ho dingin, hiche kipana gamtip chu nanei pan tauvin ahi. Kaphattheina ding thu jong keiman kakoipeh sah nahitauve. Zephaniah bung 3 chang 12, 20 chan. Simdoh ngai. Zephaniah bung 3 chang 12 apat 20. Bung 3, Zephaniah bung 3 chang ijat khan ti ta. 12 apat. 12 apat chang 20 chan na. Ana sim ding ute, achoi hon hin ve ve nang kithopi kit uvo. Ajeh chu nakholai lunga mi kinemsah lungneng tah jat khat kakoi ding, amaho hin Pakai mina kiselna ahin hol diu ahi. Kiselna hol ding ho chu Israel lah a kidalha ho ahiuve. Thil dihlou jong abol kit lou diu ahitan. Thujou jeng jong asei dauva, akam sung uva aleigui u jong jou le ngal sea kile lou hel ding ahitai. Ijeh inem itile amaho hi kelngoi banga nomsela hamhing lah a, lhale banga lhava kol diu. Koimacha chan jong ahoh kichat kit lou diu ahitai, ati. Vo Zion chanu, o thongin la san. Vo Israel kholhang samin. Vo Jerusalem chanu, nalungthim pumpin kipah in, kichoisangin. Nangma douna thu kitan ding chu Pakaiyin alamang tan. Namelmate jouse jong apaidoh soh tai. Nalailunga chun Israel lengpa Pakai chu acheng jinge. Nangman thilse chu nagin kit lou hel ding ahitai. Hiche nikho chule Jerusalem khopi jah a kisei a, Vo Zion, kicha hih in, nakhut teni thahat jong thasamsah hih in. Pakai na Pathen chu nalailunga apansan, galhat tahtah ahin, gal najosah ji ahiye. Nachunga thanom tah a kipah ding ahin, nalungsetna nathahsem ding ahi. O thong jeju a la asah a nachoisang ding ahi. Kutpi nikho jongle hitobanga chu nabol ding ahi. Nakoma kona manthahna katolmang ding. Hijeh a chu min naphona najah khah lou hel ding ahi. Neihin betan, hitobang phat teng hile Nabol genthei jouse kabol gim a, elvai jouse jong kahuhhing soh kei a, mi deilou ho jouse kakhop khom ding ahi. Amaho hi ajachatna jouse jong vahchoina jenga kakheldoh peh ding. Leiset pumpi chunga hi minthanga kakoi ding ahiuve. Chuteng le keiman nangho hi in lama kahin puilut diu, hiche phat hile nangho kakhop khom ding nahiuve. Leiset a mitin vaipi jouse lah a hi minthang tah a kakoi uva, vahchoi a kaumsah diu ahi. Namitmu tah uva kasemphat uva, hamphatna kapeh tengule, tin Pakaiyin asei. Hiche thil kinepna o sangin, vana nachan diu thil ho jeh in kipah jo uvin. Hiche leiset hi iti chan na um uva, jinga ipi hung lhung ding ham ti jong nahepouve. Hijeh chun tahsanna kalson uvin. Hiche chu nangho dinga huhhingna nachan theinau lampi ahi. Tunia tahsan a hung kalsong ho mi hampha nahiuve. Hiche vanmun lo dinga kalhandoh kachate nahitauve. Atahsan lou phabep natou uve. Hiche ho khu nalhilun nadiu hung lhung vah tante. Atahsan ho kipana achan diu le atahsan lou ho lhilunna achan diu chu, achan diu kibang ponte. Atahsan ho dinga kipana kiang theilou, chamkimna kipah jing ding. Atahsan lou ho dinga kisih hen nang kap jongle kipel ding ahitai. Nalhiu lungkang jongle hiche phat chu kikhel mang ding ahitai. atahsan ho jeh a, hiche nikho hi keiman kasuhsaopeh nahi bouve. Chuin nangho kakouna o tahsan louva khat le khat kinelna namang uvin, kalhagao a kavil nahi bouve. Tu phat hi kalhagao a kaumpi nau phat ahi bouve. Keiman kami masa, kami Israel te ho chu melchihna a kana musah a kana pui ji ahin, ahin hiche melchihna ho jong tuchan a manthahna nei jong aum nalai. Melchihna hetalouva, kangailut jal a, kalhagao a, kangailutna o a, kavil ja nam mite ahampha nahiuve, kipah uvin. Nangho dia gamtip chun nalhung deh deh tauve. Ana veuvin, thilsoh ho hi ana veuvin lang, aboncha keiman katepsa ho hung guilhun na dinga, keiman katep hung nai, anai ahitai ti photchetna ahi. Nachenna jouseuva, kavantil ho lah a ahatpen a, Michael vantil in naumpiuva napanpi theina diuvin taovin. Hiche chun nagam u nahoupi ding ahibouve. Naboina mun uva, hiche Michael vantil ho chu kisa jousa a vaikon dinga nangau ahibouve. ngah jingin akisa jou tai. Avaikon doh theina diuva natao diu ahi. Natao ngai, ibonchauvin eima hitheina chan lunggil tah a, Pakai vantil ahatpen ho, Michael vantil kisa jousa um chu, tutua boina mun ihesoh kei uvin. Moreh khopi akimvel boina mun jouse avaikon dingin itao u ngai jin, ana tao soh kei ute. Hallelujah. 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 Na vantil te jong keiho dinga kisa jousa neikoipeh jiu hen. Avaikon dingsa kisa jousa neikoipeh jiu hen. Tunin, ka thu diu le, neima ka tao diu. Na phalpehna, na solpehna, kahin thum ding ahi. O, kisa jousa neikoipeh ding, na vantil te neisolpeh tauvin ahi. Hallelujah. Vantil te jong keiho dinga kisa jousa neikoipeh jal in namin theng kahin thangvah uve. Pakai. Tujan in kanam mite boina mun, adeh in Moreh khopi sung kimvel le kanam mite umna jouse aboina mun tina na vantil hatpen Michael vantil te kisa jousa neigotpeh u. Kisa jousa umte, vaikon sah tan tia kabonchauva ihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kahung taokhom u ahi. Amen. Nangho, gamsunga atahsan ho umna muna kavantil tenga mun kasahpeh in, naumpi uvin, tuchan nabeng jing uve. galhatpina kasem, ka vantil, Michael vantil ho, atahsan lou ho umna muna avaikondoh thei pouve. Tahsan ho umna muna vaikona kisa jousa um ahiuve, atahsan louna muna akondoh thei pouve ti. Nataopi u ngai e, nataopi nauvin hiche thil ho chu asuhbulhit peh ding ahi bouve. Atahsan lou ho umna muna chun amahon ngahmun asa thei pouve. Ajeh chu keima eitahsan chan chu kavantil hon ngahmun kasahpeh a, kachate aven jiu ahi bouve. Hiche thil ho chu tahsan lou ho chungin imacha umdoh ponte. Hiche na dinga chu, kavantil te vaikondoh theina dinga chu, amahon tahsan hijongle, ni thum sung nataopi u ngai. Kingailu to cheh un. Ngailu uvin lang taopi uvin. Kingailu to cheh uvin, hicheho chu nathilto ho sanga keiman kadei joh ahi. Tuni natahsan lou mi phabep nam nalai uve. Chulai muna jong kakou nau tahsan lou jong naum nalai uve. Tuna hung ho lah a, atahsan thei nailou jong najao uve. keiman tuchan in atahsan ho chunga imacha kaboisah naipoi. Tunin atahsan ho adinpi a aseidoh ding jong mi nakibe pan tauve. Ajeh chu keiman kana seisa ahi, atahsan ho boilou ding ahi. Amen. Ka vantil, cherub vantil hon achena chana ajui uva aven diu ahi, kana tisa ahi. Chulai muna natahsan jeh uvin jong kipah hih uvin. Nathilchan ding ho jeh uvin jong kipah hih uvin. Van muna kagolo ding chate nahi jeh uvin kipah jo uvin. Chulaiya namei theiu hi namelmate diuvin manthahna chu jingin. Nangho dingin machalna nanei jing tauve. Ajeh chu tahsan chate kichol ngailou ding. Mano a charging hilou, charging ding hilou ham. Tun jong, chulai muna namei tiu hi, nangho dinga bou natiu ahipon, nanampi diuva, nasochatna diu le, nanampiu katundohna dinga, nanampi diuva natiu ahibouve. Tun, hop ni nasalvah didi tauve. Hiche nakipanau, leiya nakipanau ding sangin, vana nakipana diu joh khu kipapi jouvin. Ajeh chu lei hi kakeng kangapna ahin, van chu kalaltouna ahibouve. Ajeh chu kachate dinga mun kasempeh chu leiya kasempon, van muna kasempeh joh ahi. natahsan ho jal in, nakinepnau gam tundohna ding nikho chu nanei pan tauvin ahi. Ajeh chu vana jong laltouna toupa kahin. Van le leiset a jong abonin thu kanei e. Hiche thuneipa napau keiman kachate dinga mun kasahpeh ding alom hilou ham? Tun jong tahsan ho jal a van muna bou mun nachan diu hilouvin, leiset a jong mun nachan tei diu ahi. Hiche leiset hi keiman kachate dinga thuneina kapehsa, kana pehsa nahi bouve. Hiche gam a chun keiman kachate lamvai in koi ponge. Hiche leiset a go hilouvin, van muna napau goulo ding nahi joh jeh uvin kipah jouvin. Nakinepna diu nikho nanai tultul tauve. Hiche nikho chu nahin phah vah diu ahitai. Ajeh chu nachung uva hiche muthim lhangkhal chu keiman kaphet ongpeh tan. Namit uvin nachung uva hiche muthim thil thum ho jong chu alen jo nasuvah tauve. Ajeh chu, hiche laiya nasem u mei chun nachung uva muthim ho salvah thei sun, hiche laiya nasem u mei chu ahin, phattheina jong hiche muthim ho nasalvah teng uleh naphatthei channa diu jong ahi. Hiche thim ho chu na melmateu chunga keiman hiche vantil gilou ho chu natong dingin, amaho chunga chu dingin keiman kakondoh sah joh ahi. Na galmiteu kah a manthahna hiding ti keiman kana kitepna sa hilou ham? Hiche thim, nachung uva thim um ho chu naholhah uva, kakouna najah uva, natahsan uva, kathupeh bang a nachon uva nanit teng uleh, hiche thim ho chu amaho chunga kachuhsah a, amaho kah a manthahna chu ding ahi ti kana kitepna sa hilou ham? Kavantil gilou ho, gilkel a, kamkah a, amaho manthah ding thanom a, gilkel tah a anga jing u ahibouve. Vantil gilou hon hiche muthim chu amaho chunga manthahna asoh jing diu ahi. Vantil gilou hon achung uva atoh diu tong thei louvin, tahsanna lhadai ho le nangho atahsan lou ho jal in achung uva na atong thei pouve. Tun nangho atahsan ho kachate dinga, kavantil theng ho, Gabriel, Cherub, Michael vantil ho kakoipeh in ahitauve. Atahsan lou ho. Na galmiteu a dingin keiman hiche vantil gilou ho natong dingin kasol tai. Ajeh chu kachate atahsan ho, keiman nasam jang chau jong koimacha katoh hahsah lou ding ahi. Ajeh chu keiman atahsan kachate chunga kavantil, chirup vantil kangasah jinge. Tunin atahsan lou ho, keima eitahsan lou ho, namelmate chungin hiche muthimna toh vantil gilou ho chu keiman kalensah tai. Tunin keiman kachate chunga amaho thuneina khatcha jong kaphal poi. Tunia nachung uva muthim lhangkhal ho hi vantil gilou ho natohna ahi bouve. Napau keiman vantil theng ho nachung uva hiche jeh a chu kakoipeh jing nahitauve. Hiche nachung uva chu gal ho, thimna tohna, vantil gilou ho a kona natohna ho jong keiman kalehchalsah in, amaho chung mama kalehchuhsah in ahi. Hiche hin gongdoh chu vanmun a kona hung kinolha, muthimna tong lhagao gilou ho thilgon le amaho tohgon ahi bouve. Amaho tohgon ahi bouve. Hiche thilgon ho chu nangho manthah ding keiman kaphal lou jeh a, kouna kasempeh uva, amaho dinga manthahna kasosah ahi. Namei u nasuvah chan uva, namachal chan uva, hiche thim chun amaho chunga nasatah a chal jing ding ahi. Vantil ho galsat dinga kondoh thei louvin, chulai muna aum den uve. Nangho atahsan ho jal a ni thum phat kapeh ahi. Atahsan ho jal a nagam u tuchan a hichan panpui nahiuve. Atahsan lou ho umna muna na katong thei poi. Tahsanna natong Pathen kahi. Nangho kavailhahna nahiuve. Kilungkhat uvin lang. Sangpen in ngailutna a kikhom jing uvin. Tahsa le lhagao va dettah in pangkhom uvin lang pan la jing uvin. Kingailu to uvin. Hiche chu napau keima lunglhaina ahi. Ajeh chu ngailutna panlouna muna keima kaum thei poi. Nagam u jong ngailutna nasalvah ding ahi bouve. Hiche ngailutna chu nagam uva alunlut tengle hiche kaphattheina chu lhung tante. Amen. Nangho natao nauve. Ana ve uvin, tuchan a keiman nataona o khatcha thona kakoipeh lou ding nahiuve. Koi jong kakoi ngai poi, athon in. Ajeh chu keima Alpha le Omega na Pathen u kahi. Nathum masang un keiman ijakai kahesoh tai. Lungthim thengtah a tao ho chu keiman kapeh jing ding ahi. Amen. Tun jong khatcha thon in kakoi poi. Hallelujah. Ajeh chu tuchan a kahin puihoi nau, atahsan ho, nangho namitlhi uva, nataona jal uva, gal neilou banga lungmong tah a nakikhop theinau kapuihoina photchetna ahi. Tun jong kavantil ho kangasah jing nalai nahiuve. Keima natahsan ho nadalha pouvinge. Lhagao nachung uva um jing ding ahi. Keima kalunglhaina lekhabu a namin u kikhum jong natam tauve. Ajeh chu hiche keiman kakouna hi, hiche leiset a channa neina diu hilouvin, van muna jong namin u kikhum theina dinga nasochatna diuva kakounau ahi. Hiche lampi chu jon uvin. Amen. Pon pon jing uvin. Amen. Ajeh chu hiche leiset a bou chang ding nahi pouve. Van muna jong chang dinga kalhendoh nam mite nahi tauve. Lungtho neilouva tao ho mi hampha nahiuve. Nakipanau chu van kiu a hipon tin, leiset a jong nachan pan diu ahitai. Tuni natahsan a, ka oja ka kom hin vel ho mi hampha nahiuve. Pakai Jesu, katahsan e, khonei musoh u, khonei musoh u. Pakai Jesu, khonei musoh u. Khonei musoh u, Pakai Jesu, khonei musoh u. An eo hi go, an eo na hi go. Nangma katahsan e, katahsan e. Khonei musoh u, Pakai. Khonei musoh u, Pakai. Khonei musoh u. Keiman kaloupi kiphonna dinga kakoi ahi bouve. Khomu lou ho jong keima loupi kiphonna dinga kakoi ahi. Hiche thil hi aum thei mong ahi, keiman kathil gonsa, kana gonsa thil ahi. Achunga kaphattheina chu ding ahi. Kaloupina dinga achunga kakoi thil chu ama hin tin, kaphattheina jong ama hi ding ahi. Amen. Atahsan chan ho dinga keiman thilgon kakoipeh jing ahi. Tuni lunggil tah a kakom hin bel ho jouse mi hampha nahiuve. Kaloupina kachan khompi dinga kalhendoh nahitauve. Van mun keu hipon tin leiset a jong kachan khompi diu ahi. Hiche kaphattheina chu nachung uvin achutai. Keima hung kit ding kahi. Hiche thu hi atohsah dinga keiman kavantil theng, Gabriel vantil kahin solpeh diu nahi. Hiche ni teng chun nangho dinga kipana thupha kahin choipeh ding ahi. Keima kahung kit kah in, lungmong tah in chulai mun a ana tao khom jing un lang, kahung kit ding ana ngah jing un. Nangho dinga kipana thupha kahin poh ding ni hung vah ding ahitai. Hiche galdot pum chun tahsan chate pontho tah in ana pang jing un. Kami masate jong, kamite Israel te jong keiman, hitobang lom lom hin kangailutna kalhagao vin, o in jong kana pui khapoi. Tunin, ka o ja a, ka lhagao a, ka o a kahin vil nam mite nahi jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu mi masa ho, napu napate, chule kami Israel te ho jeng jong keiman kavantil ho kana sol a, kavantil ho mangchan a kana toh ji ahin, tunin keima tah ka o a kakou hi kipah uvin. Egypt gam a kona ka mi Israel te ka puidoh in jong. Egypt gam a kona ka mi Israel te kana puidoh in jong. Meibol le mei in kana pui jin. Keima tah hilou, keima tah chih louvin melchihna joh in kana pui e. Keiman ka mi lhendoh, ka mite chunga jong hitabang lomlom hin kana pui pon. Nangho ka ngailut nam mite nahiu phot chet nahi lou ham? Ka nam deilhen, ka mi Israel te jong, ka lhagao vin, ka o in kana pui poi, tunia nangho ka vil bangin ka vil poi, apu apa teu khanga pat a melchihna kana pui a, tuni chan a melchihna bou ka pui ahi. Tunin ka lhendoh, ka ngailut ka nam mite nahi tah jeh uvin kipah uvin. Chule sihna bou hilouvin, van muna jong ka goulou dinga ka lhendoh nam mite nahi jeh uvin kipah jo uvin. Tunin kouno ja tahsan ho keiman dalha ponge. Ka vantil chilum hon khat chin na umpi jing uve. Keima hung vah ding kahi. Na kipana diu thupha choiya keiman cherub vantil te kahin sol ding. Achaina pen dingin, nachung uva chamna um tahen, keima che tange. Kichehna. Ihetthem thei kichehna sah na mo. Kei sanga nahetthem diu kakinem in. Ajeh chu ken hoitah a ngai ding, asei bang bang hin seidoh teitei ding ti chu katup thupi pen ahin na. Hia chu aboncha nahon tomun a nana ngai u ahi jeh a chu nangho chun hoitah a nana khumlut thei jo diu ahin. Hichun avel a hin sei chom ding jong in ngaisuh kei u ahi jeh in na. Kicheh isah uva le kipa um isah uvin. Hichan geiya chu Pathen eingailut uva nam vangpha ahiuve ti chu imu chen uvin. Avel in Pathen thangvah ute. Tun lha in mun chom cheh a kona hung kalsong. Anai, agamla tahtah, thinglhang langa pat a jong gari hin kilah koma hung kalsong aume ti jong akihe in. Chu jouse jong hahsa henlang hijongle Pathen thu ikhohsahna jal u ahi jeh in. Chule Pathen in atahbeh in ama tah in hung vil uve ti Pathen natoh aphotchetna ahi jeh in. Pathen thangvahna ipeuvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Chule thakhat in kikhen go te na. Kino pou tin jan khovah a nomtah a ikikhen, ikilhadoh thei u ahin. Chule kahin tepna nom chu Pathen in chulai muna namei sem u, nakilungto uva, natam uva, nachalchan uva chu nagal u, nalolhinna diu jong nai ding, machal ding ahi tin. Nakipana diu nanai tauvin. Muthim lhangkhal thum ahin, ni nasalvah jou didi tauvin. Atia le atamjo tabang chu hung kihoh ding ahitan. Chule hiche sanga thahat jo in mei sem a maicham mei ti kong dingin ibonchauvin thildang jouse sangin hiche hin ngai poimo dingin, nam mite ho jouse nabonchauvin tepna kahin nei. Chuhin tin tuin kilhadohna lang ahin sah tau, got tau tin na. Ajeh chu jinga thai a jong hitia chu, taona niseh a kimang ahi jeh chun phat hi niseh le, kitol jing ahin, chuphat na hung pang jing dingin adeh dia tuni a vahchoi lasa ho jong avel in kahin tem kit in. Ni thum sung chu adeh dia, Moreh langa dinga phat inei u ahi. Ni thum sung chan seipeh uvin, hiche jong chu chulai muna atahsan ho jal ahi tin na. Chulai muna atahsan ho jal a ni thum sung Moreh langa dinga Pathen in chan seipeh u ahin. Hichea chu vantil galsat ding ho akondoh theina dinga chu chulai muna atahsan hon ni thum sunga nasatah a taona iman diu ti chu ana sumil pou te. Chuchu hin tin, Pathen vahchoina dingin la khat sao tin na. Ibonchan taokhomna inei diu. Taokhomna nei u hitin, Pathen in hichan geiya ngailut tamchan, a koima nam achan lou tuni hin kicheh tah in ihe kit uvin na. Eiho nam mite hichan a eivil nau kipa thu sei u tin. Boina mun ho taona khom u tin, lunglut tah a taona ina man diu. Achaina hi hetthei in keiman hin sem kit tange. Ken jong phone number phachon ti kalan, kalunlun a kakou pat ding. Nanghon jong nahet het u kouvin lang. Ni thum mo chance nei u ahi. Moreh sese lou Tengnoupal hi, Palin na, chu line khat a koi hin Pakai Pathen. Hiti chun, sopi ho toh hil thei din hin soh kei u te. O, ti chu kati pi nu mai te. kachen, Pathen henga taona nanei taute. Hiche sanga kipana ding umlou ahi. Nam mite, hichan gei lou, lou a eingailu masot te ho. Kipa thu seite. Amen, amen, hallelujah, amen. Kakipah uve Pakai, kachan diuva lomlou, hichan gei lou, lou a. Koimacha changlou, koimacha chunga hung ngailou. Hichan gei ngailutna sangpen eichan u hi Pakai. Mihem chihna in kalei hethem jou pouvin Pakai. Ale boi jong kaum uve, ajeh chu nangailutna san behseh jeh ahi. Aloupi tah nge Pakai. Nachaten vang, nanga kona nangailutna ahidan kamuchen uvin, kahechen uvin, kakipah behseh uvin, kipa thu sei jou lou, nakoma kipa thu kahin sei uve. Namin theng loupi ja umtah kahin thangvah uve. Oh, ijakai thilbol thei, ijakai thanei hat chungnung pen, eingailu, van le leiya thanei, van le leiya, ijakai a vaihomtu, ijakai thaneitu, ngailutna sangpen a eingailu, i Pathen u hing jing ding tah a kona, tahsa keu hilouva, amama jong aloupi tah nge jeh Pakai neingailutna hi. Oh, Pakai. Hiche hethem thei nailou, inam sung uva, nam chan khompi, isopi, i unaute ho, eiho kipah banga kipah thei nailou, eiho lungmonna te ho chang thei nailou, Pathen a kona thilbol theina ahi ti hethem thei nailou. Isopite ho jong, taopi ute, sopite ho. Hallelujah. Pakai, mihem lungthim song banga tah nangman nasuchim thei ti kahe uve. Kanam sung uva nangailutna, nakouna ho ja thei nailou kanam mite din kahin taopi uve. Hallelujah. Eiho chihna hethem thei pouve Pakai. Navan chihna neikhompi uve Pakai. Hallelujah. Amen. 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 Pakai. Ahethem cheng loupi kasah, kipah uve, kalung u mong tai Pakai. Ijakai thilbol thei nahi ti kahe. Katahsan jal uva nangma umpina kachan uva, koiman ima eilo thei lou ding ahi ti kahechen uve. Namin theng kahin thangvah uve. Hiche chanpha chang thei nailou, tahsan thei nailou kanam mite kahin taopi uve. Nakouna u ahi bouve. Oh, sopite, kangailut kanam mite, hiche Pathen in ngailutna, amama kamchang a eikouna u ahi bouve. Thil dang in gel poute, tuni chan a hethem thei nailou kanam mite, Pathen in angailut jal a, leiset a tonsot a jong iman thei diu ahi jeh a, ngailutna eikouna u chang ahi bouve. Thil dang in gel, gollhu dinga eidei jeh uva, akamchang tah a eikouna u ahi bouve. Amen. Amen. Hallelujah. Tuni a tahsan tah a hung khom ho jouse, amun amun a hung khom ho jouse, Pakai, nangman tahsan tah a khom jouse phatthei kaboh e nati jeh in kakipah uve Pakai. Phattheina la chungnung pen nanga kona phattheina kachan jal un kakipah uve. Hallelujah, Pakai, adang kadei pouve. Nanga kon phattheina. Hallelujah, Pakai. Na ngailutna kidang tamtah atepi bei hela koima chang khalou, chang jong chang lou ding. Hiche ngailutna sangpen changa, tahsan a na o ja a hethem ho tujan in kakipah behseh uvin, kakipah uvin, namin theng loupi jeh a umtah kahin thangvah uve. Tunin Pakai, kahetchen thei jal un, hiche hetkhenna ho jong nangman neipeh jal un kakipah uve. Ajeh chu mihem chihna hetkhen thei hoi ahipoi. Ahethem thei nailou jong tunin tampi kanam sung uva um nalai jin. Ahethem lah a kapan khah jiuvin kakipah uve, namin theng kahin thangvah uve. Ahethem a, lunggil tah a hung ho phatthei naboh jiuvin kakipah uve. Ahethem sese Pakai, kipa thu sei jou lou, kipana kachang tauve. Tahsan thei nailouva, hiche kipana lungmonna kachan u chang thei nailou, kanam mite hethem thei nailou ho kahin taopeh uve. Kanampiu ahin, kabonchauvin Pakai, kaphat ho le keiho jouse nakhut a kahung kivopsah uve. Hichan keima neipuihoina te ho, naphattheina ho, neivilna te ho kipa thu kahin sei uva, kamakho kangaichat ho boncha nakoma kahin lhut uva, kabonchauva kataonau, mi hina kakhelnau ngaidam a, kathumkhomnau adol cheh a phatthei eibohpi diuvin, ihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kahung taokhom u ahi. Amen. Kinoh louvin cheu te. Ajeh chu gari, ajeh le vei, lamsah lamlhang boncha full tank ahi. Chingthei tah a iche u ngai in. Lungset tah a nakoma kahung tao ahin, gari hin pui ho, gari len hin pui ho, mi keng lama che ho, tha masau tin, aban le, eiho che phat u te. Pakai in chulai mun a hi. Itao khom diu din. Jing nikho pung 11 le kipan jing hin tao khom na hi. Anisea August date 31 a kipan tuni chan geiya taona itang louva, Pathen in chulai mun a meitih kong ding, taona meitih kong ding, taona manga imitlhi uva, igam u. Tahsa le lhagao.